Azul fell-awen irkelli, azul d aḥmayan. Aql-aɣ dans un petit camping, nesɛedday kra n wussan akka, puisque icerreq-d yiṭij. Win nḥemmel akk ciṭuḥ la nature, nḥemmel akk wayen-as. Ad tawiḍ yid-k akin chaise pliante, ad teqqimeḍ, taṣennart, la pêche, ad tespiciḍ deg wasif. Ṛṛeḥma Ṛebbi. Ttjur akk i d-zzint. Arraw n Ɛisa, ils sont toujours là. Arraw n Ɛisa, ils sont un peu partout. Ki qqaren akken ad iḥrez Ṛebbi. Ad iḥrez Ṛebbi les juifs i ɣ-d-ifkan aṭas n leḥwayeǧ. Ad iḥrez Ṛebbi les juifs i ɣ-d-ifkan aportable, i ɣ-d-ifkan l'internet, i ɣ-d-ifkan aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Bac akkenni ad nwali ddunit, wa neḥfeḍ, n'importe quel âge. En plus, yerra-yaɣ, grâce aux juifs, yerra-yaɣ ddunit d taxxamt. Kullec nettwali-t, kullec nẓerr-it. Donc, ḥuddu ḥunu fell-asen, d aya ara d-iniɣ. Lameɛna, nebɣa kan ad d-mmeslayeɣ ciṭuḥ, ma tebɣam, ɣef kra n leḥwayeǧ akkagi, bac ad teẓrem belli l'union, c'est-à-dire, lukan ad nexdem tagmat gar Leqbayel, ad nemɛawan, ur yezmir ara ad ɣ-d-ikcem uberrani, ur yezmir ara ad ɣ-iḥqer waɛrab. Teẓram akk nettwaḥqer à cause la division i nedivizi, à cause lkerh-nni akk i nemyekrah akk wway gar-aneɣ. Donc, d annect-nni i ɣ-yewwin armi nettwaḥqer, armi nettwarkeḍ. Aya ack-itt, Biyar Firac, la d asdegdeg, la 1664-agi, aytmaten, d afelleq. Imi tenniḍ, ad nehder ciṭuḥ ma tebɣam, la belle, la belle, ak-iqqar sali-yi-d, ɣef wacu akka i d-saliɣ? Eǧǧ tura, dɣa tura k-blokiɣ akk, ma tuɣa ad twaliḍ, keččini tezgiḍ d ccmata, tezgiḍ tettaliḍ-d, txeddmeḍ-iyi-d des mauvais commentaires, tura kem-id-saliɣ, ruḥ ad nɛeddi n Ṛebbi-k. Imi tenniḍ, mi tennam tamurt taqbaylit, ad wen-d-fkeɣ kan un exemple, ad sen-iniɣ i warrac n Weqbu, ad ken-iḥrez Ṛebbi, ad ken-isdum Ṛebbi. Twalam tagmat, refden drapeau aqbayli, annay aqbayli yetterfrif deg Uqbu, yerna ipuliḥen neɣ ssrabes iǧadarmiyen ur d-qerrben ara, axaṭer xedmen afus deg ufus. C'est un très bon exemple pour la Kabylie. Donc, ad wen-iniɣ, ay atmaten, tinna n sin medden, tlata medden au rassemblement, ur ttqebbalet ara, parce que dinna ad ken-ṣeggden am yiwtal neɣ am yifrax. Mi ma tilim s waṭas yid-wen, la ara wen-d-iniɣ ar tella ciṭuḥ, tella ciṭuḥ tugadin, ttagaden, ur zmiren ara ad qerben, yerna ad tesɛeddim le message pour tout le monde. Donc, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, l'exemple-agi i d-fkan at Weqbu, ad sen-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-awen, nḥemmel-iken aṭas, alufan ad yeqqim s lḥaǧa ara ad yeqqim deg wawal. Awal sin, ad k-inin muqlet at Weqbu, asmi d-ffɣen, ffɣen-d qcic meccuc, ɣef tmuḥeqranit i ttwaḥeqren, bien sûr, parce que win ṭṭfen, ṭṭfen-t weḥd-s, neɣ ṭṭfen-ten i sin, tlata yid-sen, ulac aṭas n medden. Iḍelli, sbeggnen-d lɣiḍ-nsen ɣef wayen i sen-iḍerrun, ɣef wid yettawin akka lḥebs arrac-nsen, les jeunes-nneɣ, ula ad ten-ttceggiɛen les convocations i lxedma, ad ttceggiɛen les convocations à les commissariats, neɣ ad ten-ttawin ar leḥbus. Donc, ay atmaten, l'union fait la force, c'est vrai. Tura umneɣ belli l'union fait la force. Zik-nni, qqareɣ-as ahat kan akka d awal i d-ǧǧan Iṛumyen neɣ i d-ǧǧan wat n zik, ttɛawad-it-id kan ccɣel akka des citations, tout ça, finalement, ma txedmeḍ-tt d ṣṣeḥ. L'union fait la force. Tadukli, ay atmaten, tettruẓu adrar. Tadukli, tzemreḍ ad terẓeḍ, ur ẓriɣ ara d acu. Tadukli, tzemreḍ ad tcergeḍ yes lebḥer. Tadukli telha, tecbeḥ, temleḥ, deg wayen yelhan, bien sûr, ara tt-nexdem. Donc, Iqbayliyen, Tiqbayliyin, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Xeẓret toujours, tura tuɣal référence At Uqbu. Donc, uqbel ad txedmem akken rassemblement, walit, mačči yiwet taddart weḥd-s. Walit akk tudrin i wen-d-izzin, msawalet akk, ɛedlet akk, xedmet-d yiwen ccaf, bien sûr, ama d taddart-ihin, ama d taddart-agi, yiwen ccaf ara ken-isduklen, ara ken-yawin ar ubrid lɛali. En plus, ulac wi izemren ad ken-id-iqerreb, ulac wi izemren ad ken-iḥqer, xaṭer temsefhamem. Acu ɣ-yeǧǧan ass-agi, yiwen lweqt akkenni, nemsekrah wway gar-aneɣ akk tudrin akk. Nettwali-tent taddart tamecṭuḥt, teḥqer-itt taddart tameqqrant, ssawḍen-aɣ arma lḥara n wadda teḥqer lḥara ufella, ssawḍen-aɣ armi inezdaɣ n tala ḥeqren inezdaɣ n usyax, ssawḍen armi ugad izedɣen deg wasif, rrif n wasif, ugad wid i izedɣen deg winat deg udrar, neɣ wid izedɣen deg uzaɣar d wid izedɣen deg udrar, mačči kif kif, ssawḍen, yeɛni, armi ɣ-rran, ferqen-aɣ, zemren-aɣ, keččmen, xeddmen deg-neɣ akken i sen-yeɛǧeb, yerna nettaḍsa, parce que ur neẓri ara belli ad teddu ar iqerray-nneɣ. Ass-agi neẓra belli tetteddu-d ar iqerray-nneɣ, ay atmaten. Ass-agi neẓra ayagi akk i xeddmen, ayagi akk i xeddmen zik, ama d Iṛumyen, ama d les Turcs, la division-nni pour régner, nekni nugi ad s-naki. Meɛna At Uqbu, ass-agi ukin. At Uqbu faqen, faqen mliḥ mliḥ. Mmektan-d d acu xedmen les Turcs deg-neɣ bac ssawḍen armi ɣ-ferqen, armi i ɣ-d-kecmen, armi i ɣ-rran nettnaɣ wway gar-aneɣ. Iṛumyen ruḥen-d, wwḍen-d kif kif. Ferqen-aɣ akk, kul yiwen anda t-rran. Iṛumyen ay atmaten, aṭas les familles anda llan sebɛa waytmaten, zik nekni ttarwen Iqbayliyen-agi, ttarwen ama d 14, ama d 15, ama d 16. Twacunat, les enfants ttarwen mliḥ. Anda walin sebɛa waytmaten, tmanya waytmaten ɛedlen, amek i xeddmen, ttefraqen-ten. Wa tawin ar Tubiret, wa tawin ar At Dwala, wa tawin, c'est ce qui s'est passé avec ma famille nekkini, l'histoire-nneɣ nekkni, akkagi, nnak llan sebɛa waytmaten, kul yiwen anda t-wwin, bac akkenni ur ttili ara l'union gar-asen, u ad ten-rẓen timerẓiwt-nni tafuḥant. Donc, At Uqbu-agi fkan-d vraiment, fkan-d yiwen wudem ad yeqqim di lebda, ad yeqqim deg umezruy, axaṭer, donc, tura, akken i wen-d-nniɣ, Iṭurkiyen syan amek ara ɣ-ferqen, ferqen-aɣ, réussin, wwḍen-d Iṛumyen kif kif, wwḍen-d Waɛraben, wwḍen-d Iɛerbuben, amek i ɣ-xeddmen, puisque lpitrul atan deg ifassen-nsen, ṭeggiren-aɣ-d iɣes, au lieu ad nheǧǧem fell-asen, bac ad sen-nini, mačči d iɣes kan ara ɣ-d-tefkem, fket-aɣ-d ad nečč aksum i tettettem kunwi, nekni amek nxeddem, nettnaɣ wway gar-aneɣ anwa ara yeččen iɣes-nni. Nettnaɣ wway gar-aneɣ anwa ara yeččen iɣes-nni. Ha-t-an d acu i yeḍran. La preuve, à la fin, imenɣi-nni akk wway gar-aneɣ ɣef yiɣes-nni ad d-ḍeggren, twalam-ten akk anda d-ggran, am Xalid Amesɛudi, am Ḥmed Uyeḥya, am akk, akk, am Sellal, am kra neɣ d amaziɣ, iḍmeɛ deg yiɣes-nni d-ḍeggren, yeggra-d ass-agi dans une geôle, dans une cellule, anda as-yeqqar, ah ya lukan ẓriɣ akka, ad ǧǧeɣ iɣes-nni ad t-yečč Ḥmed Uyeḥya, ad ssusmeɣ, ah ya lukan ẓriɣ akka, ad ǧǧeɣ iɣes-nni i Ɛmara Ben Yunes, ad ssusmeɣ. Llan diɣen takit wid umi neqqar, llan les kabičču, llant tkabiččutin, llan yemrabḍen, llan yemrabḍen, llant temrabḍin, llan yemrabḍen anda llan yemrabḍen yesɛan, imrabḍen bičču, llant temrabḍin bičču. Xaṭer ad teẓrem akk belli Sidi Saɛd d amrabeḍ bičču. Ɛmara Ben Yunes d amrabeḍ bičču. Ḥmed Yuḥya d akabičču. Xalida Mesɛudi, Xalida Tumi, n Sid Ɛli, amek i s-qqaren tura, n Mɛetqa, d tamrabeḍt bičču. Mi llan yimrabḍen, llant temrabḍin bičču. Nesɛa imrabḍen, ad citiɣ par exemple n Ccerfa, d imezwura ar JSK, d imezwura ar MAK, mais sɛan daxel diɣen takit imrabḍen bičču. Safi, ula d imrabḍen ssawḍen armi i ten-ferqen gar-asen. Llan imrabḍen yeṭṭamaɛen, tettuqam-iten ddewla, tesseččay-iten, llan imrabḍen qui sont contre. Parce que ḥemmlen taqbaylit. En plus, imrabḍen, teẓram akk belli c'est des Kabyles, c'est des Berbères, mačči d iɛerbuben. Ad nuɣal ad d-nemmeslay ciṭuḥ toujours ɣef l'union-agi. Bac ad teẓrem belli ad nehder ciṭuḥ dɣa ɣef, nekkat ɣef yimrabḍen. Imrabḍen mačči kif kif-iten arkulli. Nekkat ɣef Leqbayel, Leqbayel mačči kif kif-iten arkulli. Llan Iqbayliyen d irgazen, llan ikabiččuten. Nɛawen-d, llan yimrabḍen d irgazen, llan les marabičču. Ilaq ad nxeddmet leḥsab-agi, ulac lḥebb ur nesɛi ara akerfa. Lameɛna iḥun Ṛebbi d imrabḍen ay aṭas, wala les marabičču. D Iqbayliyen ay aṭas, wala les kabičču. Wamag aql-aɣ nenger, nekfa. Wanag aql-aɣ nenger, nekfa. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ay imrabḍen, a wid akk les Africains, a wid akk iḥussen iman-nsen, c'est des Africains de sang. D Imaziɣen, les Berbères, idammen n Masinisa, idammen n Dihya, idammen n Cacnaq, idammen n Yugurten, ara d-ssawalen, ara d-ssawalen, wahat s tmurt taqbaylit, anda i wen-d-nniɣ iqwa la division. D acu-tt la division-agi? D tagi, justement. Xedmen-aɣ-d aqbayli aḥurri, akli, amrabeḍ, acelḥi, inna amek i s-qqaren, alibi, ur ẓriɣ ma wen-iniɣ, skerhen-aɣ ddunit-nneɣ s wannect-agi, umbeɛd ssawḍen armi ar daxel n twaculin, ar daxel n tfamilin, anda i cewwlen tawacult, tayemmat ad teɛzel wihin, ad tekreh wihin, ababat s tyemmat-nni kif kif, il va le convaincre belli d wihin axir wala Ḥmed, d tihin axir wala tihin. Safi, wten vraiment amek, alors que normalement ttɛicin akk deg yiwen uxxam, setten akk deg yiwen uḍebsi, heddren akk yiwet tmeslayt. Donc, tawacult, ma yella tefraq, c'est normal, afraq-nni tefreq twacult, ad ferqen lǧiran. Déjà tferqeḍ d warraw ɛemmi-k. Umbeɛd ad tferqeḍ d lǧiran-ik, ad tferqeḍ d taddart-ik. Umbeɛd ad tettaẓeḍ, ad tettaẓeḍ arma d-tufiḍ iman-ik. Nuɣal des individualistes mebla lmeɛna. Ya l'individualisme-agi yecbeḥ, yemleḥ. D anda i yelha, par exemple, am dagi ar Iṛumyen, ad tzedɣeḍ i le bâtiment, 15, 20 jours, ur tettmagareḍ ara lǧar-ik, ur tissineḍ ara, ur teẓreḍ ara même pas anwa i d lǧar-ik. Yecbeḥ, yemleḥ. Yelha l'individualisme am wagi. Mais mačči l'individualisme-nni anda ad teṭṭuṭuceḍ i tewwurt, yella idebbeb, a mmi-s n leḥram d taqerɛet n ccrab i d-yewwi. Yewwi-d tilawin. Awa winna d ccmata. Ad tettɛassaḍ melmi ara yelli lǧar-ik tawwurt, melmi ad d-ikcem lǧar-ik, ukud i d-idda, ma yewwi-d tacekkart n wuren neɣ ur d-yewwi ara, ma yewwi-d tabidunt n zzit neɣ ur d-yewwi ara, wa tcerkaceḍ argaz-im, ad s-teqqareḍ muɣ amek akka netta, ahan yewwi-d awren kečč ur d-tewwiḍ ara, amek netta yufa-d ayefki kečč xaṭi, ad tekker lgirra. Ala, ur tesɛiḍ ara ayefki, ruḥ ar lǧar-nni, in-as a weddi ahan tewwiḍ-d ayefki, anda t-id-tewwiḍ, s wawal ẓiden, efk-i, am yezmer ad tt-ifreq yid-m. Meɛna nneḥ-nni, tismin-nni, asmerki-nni, yettawi-d justement annect-agi. Diɣen takit ugaden yesɛan tamusni, ar iǧadarmiyen, ar la police, widak diɣen ttawin-d afraq i tmurt taqbaylit. Kksen-iyi lpermi, ad d-inṭeq yiwen ad k-yini ssneɣ yiwen, yessen aǧadarmi, neɣ yessen apulis, ad k-d-rreɣ lpirmi. Ad s-iniɣ xaṭi, ɛeddi a Rebbi d tmussni-inek. J'ai pas besoin, ur ḥwaǧeɣ ara lpirmi-agi. Ma d ṣṣeḥ xedmeɣ l'erreur, xedmeɣ-tt. Je prends mes responsabilités. Kečč akken, wayeḍ akken, wayeḍ akken, ad yuɣal uǧadarmi-nni ur yesɛi ara lqima, ad yuɣal upulis-nni ur yesɛi ara lqima. Mais nniɣ-awen-id déjà nesɛa les marabichos, nesɛa les kabichos. D wigi, justement, i ɣ-d-ittexlaqen annect-agi, i ɣ-ittefrinin d ccɣel-agi. Wamma teẓriḍ kan, ma tnehheṛ s takeṛṛust, ilaq-ak l'assurance, xdem-as l'assurance. C'est pas la peine, après azekka ad tuɣaleḍ i usqizzeb, neɣ ad tettnadiḍ tamusni, amek ara tesqizzbeḍ i wabɛaḍ, neɣ amek ara tefkeḍ tijɛal, bac ad d-terreḍ, bac ad tekkseḍ aprusi, neɣ bac ad tekkseḍ ayen. Xdem-it, xdem-it normal, am dagi tura, ulac dinna tijɛal. Da, justement, sɛan l'union iṛumyen-agi, s wacu, s wannect-agi. Xas d lǧar-ik, d apulis, mmugren-k-id. D apulis, ad ig Rebbi 25 ans, 30 ans i zedɣen am akkenni. Imuger-ik-id, ur tesɛiḍ ara lpirmi, wellah ar txellṣeḍ. Imuger-ik-id tukreḍ, wellah ar tkecmeḍ lḥebs. Ulac tinna a lǧar-iw, a lǧar-iw, ulac ya lǧar-iw, neɣ ya Muḥ, ya xu, neɣ a dadda pulis, ulac dadda pulis, ulac dadda Muḥ dagi. Rien. Annect-agi, justement, i ɣ-ixuṣṣen di tmurt-nneɣ, bac ad nqeɛɛed iman-nneɣ, ad nṣeggem iman-nneɣ, kul yiwen, ki qqaren, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Xas argaz-nni ixdem l'erreur, c'est sa place, c'est normal, il a fait l'erreur, mais win akkenni uɣur ixdem l'erreur, a xuya, yewwi-yas-d ad tɛaqbeḍ, ad tɛaqbeḍ. Ulac tinna, allô, atan anda nessaweḍ, justement, d nekkni i yessawḍen leḥkem n tilifu, ama deg Iɛeẓẓugen, ama di Bgayet, ama di Tubiret, ama di Lezzayer, d Leqbayel i yessawḍen leḥkem n tilifu. Allô, oui, serreḥ-as-d kan i Ḥmed Aberkan-nni. Ok, pas de problème. Nɛeddi n Rebbi-inek. Ah ouais. Allô, oui. Ẓriḍ, ḥkem-as kan 20 sna. A weddi, amek, yesseɣli ttejra-s, ḥkem-as 20 sna. Nniɣ-ak ḥkem-as 20 sna. Oui, d'accord. Y a pas de, ha-t-an tura anda nessaweḍ iman-nneɣ s ifassen-nneɣ. Wi nutni ẓran, ttferriǧen, wa ǧǧan-asen-id Iṭurkiyen tikli, ǧǧan-t-id i Iṛumyen d'abord, tikli amek ara lḥun i Iqbayliyen. Umbeɛd Iṭurkiyen-nni ǧǧan-t-id i Iṛumyen, amek ara lḥun i Iqbayliyen. Iṛumyen ǧǧan-t-id i wat Weǧda, i wigad-nni, ḥrayem-nni n Weǧda, ǧǧan-asen-id amek ara lḥun i Iqbayliyen. Voilà, ay atmaten, alufan tikli-agi n Uqbu ad tili, c'est un exemple pour tous les Kabyles, bac akkenni ur ɣ-ttawin ara arraw-nneɣ ɣer lḥebs, ilaq ad tilim deffir-nsen. D argaz, d amɣar, d tamɣart, mačči ad truḥeḍ ad tuqmeḍ aqendur-ik ar ccix lǧameɛ, arraw-ik ad ten-ttawin ɣer leḥbus. Ilaq ula d keččini teɛna-k temsalt, ay amɣar n ddeɛwessu, teɛna-k temsalt ula d keččini, parce que ahat tettekkiḍ i lmizirya-agi i llan warraw-ik ass-agi, ulac lluzinat, tettekkiḍ, tefkiḍ afus, tebniḍ leǧwameɛ, ay aččemɣar n ddeɛwessu, bac ass-agi arraw-ik ttwaḥermen di la liberté n ṣṣeḥ, di temɛict, di tudert zeddigen, di tudert ara sen-d-yawin, ara ɛicen dans l'espoir fait vivre, akken qqaren, anda ara ɛicen di ddunit, ad ilin akken yenna Rebbi d lḥeqq, akken qqaren, ad ilin ttɛicin à l'aise, akka ttɛicin akk leǧnas nniḍen, les jeunes nniḍen. Wagi, c'est un exemple kan, lukan, yeɛni, atna d akk les jeunes dagi, lukan ad ten-twaliḍ, atna ad qqimen, ad ttḥewwisen, c'est des jeunes, ils sont heureux, ils sont à l'aise, parce que ulac aǧadarmi ad ten-ijjinin, ulac aǧadarmi ad ten-iqerɛen, ulac lǧameɛ ara sen-yerẓen iqerray-nsen, ulac win ara sen-iddawaren iqerray-nsen, ad s-d-ittɛeggiḍ kečč d aɛrab, alors que netta d aqbayli, ulac win ad t-id-immager upulis, ad s-d-ihedder s taɛrabt, netta d aqbayli, ulac. Ilaq ad teẓrem belli tettwastɛemrem, ilaq ad teẓrem belli vous êtes colonisés. Ay aččemɣar, tu es colonisé. A tamɣart, tu es colonisée. Lislam-agi ur k-d-yewwi ara, ur k-d-yewwi ara ayen ilhan. Lislam-agi, Ṛebbi-agi ma existi, d lekdeb, ad k-ikkes tameslayt-ik, d lekdeb. Ṛebbi ma existe, yefka-k-id d aqbayli, normalement ur yezmir ara ad isetbeɛ taṣuret, efk-iyi-d taṣuret-agi anda i d-yenna Ṛebbi taqbaylit ur ilaq ara ad tili. Efk-iyi-d taṣuret-agi anda i d-iceggeɛ Ṛebbi nnbi-agi bac i aɣ-yarabizi. Efk-iyi-tt-id. Ulac. Ma yella d ṣṣeḥ, uma ẓriɣ kullec d lxerṭi. Donc, wigi, nekkini ssneɣ yiwet lḥaǧa. Tluleḍ-d d aqbayli, yemma-k d taqbaylit, ma tkecmeḍ ɣer lakul, ad tuɣaleḍ d aqbayli, ad teqqimeḍ toujours d aqbayli. Mačči ad tkecmeḍ ɣer lakul, ṣṣbeḥ ad d-tekkreḍ, ad tesweḍ ayefki ɣer yemma-k s teqbaylit, ad k-d-tini ruḥ di lehna-k a mmi s teqbaylit, mi tewwḍeḍ ɣer lakul s taɛrabt, mi d-teffɣeḍ ɣef lweḥda ad iɛeggeḍ ccix, a kečč d aɛrab, aw! Mi d-teffɣeḍ la récréation di lakul, déjà i lakul teɣriḍ, ad k-qqaren kečč d aɛrab, ǧlis, qif. Umbeɛd sina, mi d-teffɣeḍ récréation, ad tesleḍ à 3 heures ccix, ad k-iqqar kečč d aɛrab, mi d-tewwḍeḍ s axxam ɣef 7, wala ad truḥ ad tebruḍ lmal, ad k-d-iqqar kečč d aɛrab, yemma-k ad k-d-tesservi tanalt, akken qqaren ad teččeḍ tanalt, wala ad truḥeḍ ad tekseḍ, netta ad k-iqqar kečč d aɛrab, ur kess ara, mi d-tewweḍ tameddit kif kif, wala ad truḥeḍ ad teɣreḍ, netta ad k-d-iqqar kečč d aɛrab. Donc, ay atmaten, neɛya akk deg wannect-agi. Neɛya, neɛya i Iɛerbuben, neɛya i tineslemt. Nekkni d Iqbayliyen, nesɛa les valeurs-nneɣ, nesɛa laṣel, nesɛa l'identité. Yenna-yak yiwen, yenna-yas-d yiwen i Tamila, yiwet txeddem les lives, txeddem-as-d un commentaire, yenna-yas lukan, c'est-à-dire, ad nuɣal indépendant, yenna-yas ad beddleɣ laṣel. Iḥareq ddin yemma-k a rrxis. Ṣafi ur tbeddleḍ ara laṣel akka tura. Tbeddleḍ laṣel aṭas aya a mmi-s n leḥram. Ha? Aql-ak tettawiḍ la carte d'identité s taɛrabt, ṣafi tbeddleḍ laṣel. D acu d laṣel? L'extrait de naissance. D tameslayt. La carte d'identité-nni tettawiḍ, a mmi-s n leḥram, d apaspuṛ-nni qui te représente à l'étranger. Aql-ak tbeddleḍ laṣel déjà, ay aṭeḥḥan. Acu n laṣel nniḍen ara tbeddleḍ? Dayen, aql-ak tbeddleḍ laṣel. Wayeḍ qqar-ak, anwa d-isebdden Ferḥat président? Nɛeddi n Ṛebbi-inek. Am tura i d-ukiɣ. Anwa d-isebdden Ben Bella président? Anwa d-isebdden Bumedyen président? Anwa d-isebdden Bouteflika président? Anwa d-isebdden Cadli président? D kemmini. Anwa d-isebdden Zerwal président? Anwa d-isebdden Boudiaf? D kemmini. Anwa d-isebdden Tebboune? D kemmini. Ṣafi acḥal n président-agi tettwaliḍ, ulac ur ten-id-tesbeddeḍ ara kemmini. Yiwwas i d-isbedd yiwen uqbayli, neɣ i d-ibedd yiwen uqbayli weḥd-s, yeffeɣ-ak leɛqel. A ccmata. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ad d-ibedd Ferḥat weḥd-s a xuya, iqbel-aɣ, wala ad bedden 20. Depuis 62, ččan tamurt, ɛeddan 20 présidents. Ɛeddan, ẓram acḥal les ministres iɛeddan? Waḥed 400 ministres. Ara setten deg weɛrur-ik, kul yiwen anda yettɛici. Depuis 62 ar ass-a, waḥed 600 ministres i iɛeddan, ils sont payés comme ministres, ulac-iten dinna. Ara k-ttawin la paye-inek, ruḥen akk anda nniḍen ad ttɛicin akk. Wa i la Suisse, wa i Marikan, wa. Le dernier-inek d Bouteflika, yesɛa château en Suisse. D ayen s wacu ara tɛic la Kabylie, lukan ad t-zzenzen, ayen s wacu ara tɛic la Kabylie pendant 20 ans. D achâteau a winnat. Ad tesxurruḍeḍ dagi keččini. Ayen tesɛa tmeṭṭut n Bumedyen dagi di Fransa, d ayen ur tettamneḍ ara. Ayen yesɛa le dernier ministre-nni, le dernier-nni, filaniste, Saïdani. Et les Champs-Élysées. Ixxamen-nni Champs-Élysées, ça coûte cher. Ad ttɛicin yeqjan-nni n warraw-is deg-s. Ah? Aneggaru d Saɛdi yesɛa i Marseille. Sɛan akk. Keččini, wa d-isbedden wayen, meḥsub la ur seg tbuṭiḍ, teẓra tjeɛleḍ, xas truḥeḍ ɣer lbuṭ. Tbutiḍ Bouteflika, wellah ma tbuṭiḍ. Iɛedda, iɛedda. U yerna ruḥ jerreb-itt. Jerreb-itt, buṭi ɣef abɛaḍ, ad twaliḍ ma d-iffeɣ. Win bɣan nutni ara d-iffeɣ. Alors, voilà acu ken-yettraǧun. Yettraǧu-ken akk tura, tettwalim ssekkat-agi d-wwin akka bac ad tvuṭim fell-asen. Wellah a sidi, mreḥba ad vuṭiɣ ɣef uccen, ɣef uqjun, ɣef uqelwac, ɣef umcic, ɣef uɣerda. Ma vuṭiɣ ɣef les êtres humains wigi. C'est pas des êtres humains wigi. Yiwet ad ak-teqqar qiw qiw, yiwen ad ak-yeqqar ḥuǧǧeɣ-d deux fois, jamais swiɣ taqerɛet n ccrab, yiwen ad ak-yeqqar d acu i d-tewwiḍ, amek ad d-truḥeḍ ad txedmeḍ la campagne électorale, bac ad yi-d-tiniḍ nekkini ḥuǧǧeɣ-d deux fois. Neɣ ad yi-d-tiniḍ qiw qiw, ad yi-d-qqaren qiw qiw. Amek, d acu ad ḍemɛeɣ tura deg wigi? Ad yi-d-qqaren qiw qiw. C'est incroyable. Ad d-rnuɣ tiḥdayin, ad d-rnuɣ tikabičutin. Ad kent-ixdeɛ Rebbi, ttwaliɣ une Allemande, qqaren-as Uliṛud, Uliṛuḥ neɣ Uliṛud. C'est une Allemande di Trocadéro iḍelli, s tqendurt n Leqbayel. C'est une Allemande s tqendurt n Leqbayel, elle est fière. Kunemti, yemma-m d taqbaylit, tameslayt-im taqbaylit, ay tettlusuḍ lḥiǧab. Ttneḥcamemt ara. Win ara yelsen akk lḥiǧab, normalement d tamrabeḍt. Akka, ur ttlusunt ara lḥiǧab, inɛeddin Rebbi-nkent. Kemmini, taɣyult am kemmini, ad telseḍ lḥiǧab. Meḥsub drus n telkin i tesɛiḍ s uqerdun, ad ternuḍ ad tɣummeḍ aqerruy-im, ad uɣalent tilkin-nni ad teẓgent. D'ailleurs, nettwali-kent daxel les bus. Deg unebdu, rriḥa, tfu, ḥareq ddin Rebbi, la racaille am kunemti. Ah, par rapport ar tin iserrḥen ucečču-is bien. Ah, teddu i lkar, ad s-ittaweḍ ucečču-is aḍu, ad s-ittaweḍ ucečču-is d azedgan, ad teqqim propre, ulac tilkin, ulac. Kunem kemmini mutaḥeǧǧiba, sidi, ddin Rebbi, ad tettraḥeḍ am uqelwac. Iḍarren-im jamais tessardeḍ-ten. Qiw qiw. Inulfa-d qiw qiw. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad nqeṣṣer-d kan akka cwiya.